Apo? Ha? Nan nak babini. Nak kan nak nyo omak nenek nyo, Min. Dah itu deh. Mula baliak leh, mah. Mula. Mah. Ini nyo omak ini. Cala den nyobuik nang, kawankan je lah dek den kumah. Ha, nak, nak, nak. Ni nyo, Min. Mak. Oi. Mak. Oi. Apo lah, Nak? Mak. Apo, Nak? Apo leh? Ado yang kanai sobin kan, Mak? Apo tio? Nak babini tu, Mak. Nak babini ang tu? Nak kek sapo agak, Nak? Anak Datuak Onga. Ah, tu iyo teh ndak ado nomor tu, Nak, mantau ang ko kin babini deh. Nan tahu ni, Mak. Hah? Nan tahu ni. Ah, jo nan tahu leh. Nan tahu. Kalau namo umur den kan kokin je den nye.